Babe, khane ndincediseni apha. Ndinentshisekelo xolweni bethuna nefiva. Ndinentshisekelo apha. Yintoni engombisayo? Yintoni engombisayo xa ndicela uba mawundibhantse? Mna nawe xa sisenkonzweni siphashkhwaya kumandi ndisithi kuwe, ndibhantse tata. Yintoni engombisayo? Yintoni eyenza uba mawundibethe ngoba ndithe ndicela undibhantse? Inintsi maan le nto yenu guys. Uba mhlawumbe zikhona iindawo ndicela nishereni ii-links apho mhlawumbe kuye kufundiswe khona indlela erayithi uba makwenziwe izinto enkonzweni yasekamereni. Andiyiandastendi into engombisayo. Andiyazi intoni kakade le nto yenza uba manisitweze mntakabawo cabana siqhekeza nemintsintsi ifororo zethu mntakabawo. Zithi xa sigqiba ukwenza inantsika ngoku funeka ndikutshothozele ndifunane nee-ointment nezambakhe. Yintoni etwezisayo mntakabawo? Ufumaniseke uba ngoku uzawubhalansa ngeentsula zam ndiqhekeke umsintsila. Ndithi usathi usajonge loo nto leyo mntakabawo, nanko unantsika ulapha ngemva ke mntakabawo undibetha ngesiqha something. Ubhalansa ke ngoku ngesinqa sam ufuna sivukotsheke siye ezantsi. Ndiza kuncedisa kanjani? Undifaka wonke, ipawa yakho yonke umzimba wakho wonke sewulalise kowam ke ngoku uvukotshekisile, undigobisile. Isinqa funeka sishiye iintsula, funeka sishiye umqolo wam. Isinqa sodwa funeka side siyobetha phantsi. Nintsi maan le nto, nintsi ngapha mntakabawo. Umntu uzixelela uba ufuna uba romantic uyakumunxuza caba uzawuthi undiqhawula ikhozo ngo. Libuhlungu ngelo xesha umntu uyoyika notsho uba kaloku tata sulitsala kakhulu uzawuliqhawula. Noomama ngapha mntakababa baluma ootata babantu shem xa bemuncisa isitoksi. Uthi yintoni? Thina le nto nabethuna. Kukhona mhlawumbi apho kuyiwa khona uyofunda kakuhle izinto ezifundiswe ngendlela erayithi. Umntu ningathi xa niphashkhwaya caba ubamba amazinyo uyoyika uba something will go bad. Kusekuthini? Yintoni? Sibukelele ezinto zidlalayo kakhulu, ezinto zasebusuku. Sibukela zona kakhulu le nto uba sicaba sifuna ukopa bona nathi sibe zizitya. Kusekuthini? Theni nto ungafuni ukuandastenda umntu wakho indlela yena afuna ukwenziwa ngayo, wena usufuna ukwenza le wena ubuyibukele phaa eTV? Okanye ufuna ukwenza le abangani bakho bebekubalisele ngendlela bona benza ngayo? Yho hayi niyasingomba. Khawufane ucinge ndimhlophe kangaka xa ndisithi kuwe ndicela undibhantse ukugqiba kwakho ndingombe mntakabawo ndishiya nesibhaxi ndibomvu. And kule age yethu bethuna thina ii-love bites bethuna siziceli. Khawufane ucinge ndimdala kangaka sendinee-love bites. Hayi maan niyathanda usijongisa ngabantu. Uba une-insecurities zakho mntakabawo caba ufuna ukundimaka uba ndingumntu wakho, andiyazi, put a ring on it. And if there's a ring on it, still thetha uba umntu wakho umthembi. Yintoni into efakisa i-love bite? Into sasizenza sise-high school mntakabawo caba uzogquma ufake nee-light brown mntakabawo nee-foundation. Sibadala kangaka i-love bites zanto. Hayi maan khaneke nusithethisa maan. Yenza i-research yakho ngomntu wakho uba uthanda ukwenziwa ntoni yena. Ungafuni umenza into ezingekhoyo. And be gentle man. Be gentle. Tshini.